Langazman, sa ki bon sa. Mwa, mo farm worker. Mo anplwaye isi depi 19 an. Mo okip poule notab. Mwa mem ki pran zot kont, mwa mem ki pran zot sarz, mwa mem ki met zot lor latab. Kouma nou rant, nou sia, apre nou rant lor sit la. Premierman, priorite, sekirite avan tou. Deki mo vinn devan laport, mo lav mo bot, mo get bann kousin la, mo get, mo obzerve avan ki zot pe bizin. Sirtou, nou met lanfaz lor so litir. Lakaz kan nou dormi, nou dormi lor enn matla bien konfortab, me isi bizin parey. Nou bizin gete si pa zot ena delo, priorite, e zot ena enn bon aerasion, ler, e si pa zot manze korek. Isi, sak 5 zour, nou peze, nou get so progresion. E veteriner vinn gete, samem, kan mo dir ou langazman, Chantecler demann a poule de kalite. Me lakalite se kwa? Nou bizin ena enn iniformite isi lor travay la. Nou bizin veye aske li koumsa, etap par etap. Chantecler li baze lor la. Pena erer, pena nanye sa. Chantecler, sa ki bon sa.